Kwv tij, ob no. Lawm peb cov kwv tij Hmoob Yaj tuaj sawv daws zom zaws li no lawm. Poj niam me nyuam, cov txiv tsev sawv daws tuaj zom zaws no lawm. Peb tau yuav pib nkaum toj no tam sim no yog 4 mus tawm twb yog txog 5 moos na, peb tau yuav nkaum toj. Ib pliag mam coj nej mus saib zoo li cas na. Tuaj na, tas no cov kwv tij tuaj sawv daws tuaj na. Lawv qaib na, peb lwm hauv lub tiaj hauv no na. Tsob tom no yog ib tug pos ncaj, no peb yuav lwm qaib na. Cov kwv tij Hmoob Yaj tsib txim na. Tuaj lawm, ib pliag mam li thaij no saib dua na. Tuaj lawm no lawm kwv tij, tus loj tus me tuaj du lug no lawm. Yog no los tuaj thiab, yog no ib tug rov tawm, yog no kawm pem tsuav yuav mus tsav los fais. Yog no nrhav khaub ncaws Hmoob tuaj tsi, yog lej na. Tas no cov poj niam tuaj no thoob plaws lawm. Hnub no tab yuav poob peb tom nkaum toj na. Nkaum kiag kom hnub no poob kiag no thiaj raws kev cai na. Yog lawm, tas tuaj txhij lawm, kwv tij tuaj txhij zom zaws no lawm, tab tom yuav pib nkaum toj na. Tus no yog ib tug pos ncaig na, xyoo tshiab ib lwm ces lawv tuaj thiab no. Ho pw no yog ib tug koj rau coob los ces ceb pem qhov tsis zoo na, lawv coj mus tsheb lub neej tsav na. Qhov no muaj cov taus cov tuas cov xuab, los yog tias cov lau cas ub no hlau, kom xyoo tshiab no coj mus, luag hais tias tas 30 lawm coj mus ntov ntoo ntov hav zoov hav tsuag los kom txhob raug tes raug taw. Ces lawv coj los ua li no na, muab qhov phem qhov tsis zoo thiab mus rau hnub coj li kawg na. Ces qhov no los lawm, no kuv txiv na, tuaj yuav lwm qaib sawv daws na. No yog ib qho kev cim ntawm peb sawv daws na, kuv mam thaij rau nej saib os. No yog peb cov kwv tij sawv daws na, sawv daws tuaj nkaum toj noj peb caug na. Sawv sab pem no los kom du lug lawm. Ib co luag tsis tha lawm, lawv ua dab peb caug thiab lawv kuj muaj khaub ncaws tuaj los kuj muaj, cov nqa khaub ncaws tuaj kuj muaj na. Cov nqa khaub ncaws ib yam tus kwv no los kuj yog ib yam na. Lawv yuav nqa khaub ncaws tuaj lwm los kuj yog ib yam na. Saib na, yuav lwm sab tom no mus na. Tus no yog ib tug tias coj dab coj qhua ces yuav lwm qhov phem qhov tsis zoo mus rau hnub coj li kawg na. Ces yuav lwm sab tom no mus rau sab tod ces peb cov Hmoob Yaj mas luag tias mus tsib rov plaub no ces peb mus tsib ncig rov mas rov qab plaub ncig ces mam los mus lawm. Pais lawm, sawv daws sib mus na. Kuv nplawm no kuv tsis nplawm tsis tub tsis ki na, tsis nplawm tsis niam tsis txiv na, kuv nplawm no kuv nplawm sub dub sub doog na. Nplawm vij mob vij nkhawg, sub tawg sub ntsa, sub npom tag las nyas, teb tag teb tawg kua muag iab kua muag daws. Nplawm nywj tuag sub dub nywj tuag sub doog nywj tuag ntsis ntaj nywj tuag ntsis phom, nywj tuag saum txaj nywj tuag saum chaw nywj tuag poob thab nywj tuag poob tsev, nywj tuag yam qab nywj tuag yam kev kuv nplawm. Nrog lub xyoo los mus na, kuv nplawm tsis tau, nplawm mus rau zoov kaum cuaj ntxhua kaum hlob zoov pos ntua, nplawm nrog lub xyoo los mus pos li nkaus lawm, zaj li lawm zaj pos. Tsev txwm yaj kom ntsej tsis hnov muag tsis pom no. Kuv nplawm no nplawm vij, xyoo laus tas, xyoo laus xaus mas kuv nplawm os, vij mob vij nkeeg vij sub dub sub doog, vij mob vij tuag, sub tawg sub ntsa, sub dub sub doog, nplawm os, vij mob vij nkeeg nplawm os, sub npom tag las nyas hleb tag hleb tawg kua muag iab kua muag daws, kuv nplawm os. Nywj os, tuag xum txaj nywj tuag saum chaw nywj os, tuag kub hnab nywj tuag kub kev twj, tuag ya kab nywj tuag ya kev, nywj tuag nraum toj nywj tuag nraum pes los. Hnub no kuv nplawm nrog lub xyoo laus quas nkaus mus na. Nplawm mus rau xyoo laus quas nkaus, zoo mob zoo mob quas nkaus mus, nplawm rau xyoo laus zoo mob quas mus, nplawm rau cua cua coj si mus rau hnub hnub coj si lawm zaj ko. Kom kuv tsev xeem Yaj kom ntsej kom tsis hnov kom tau saib tau kawm xwb na yom. Kuv nplawm no, kuv nplawm sub dub sub doog, nplawm vij mob vij nkeeg, nplawm txawg sub tha, nplawm vij mob vij nkeeg, nplawm os, tub npuas tas las nyas hu tib si nplawm os, kua muag iab kua muag daws, nplawm dej tsuav tau tag ncig lawm. Kuv muab nplawm mus rau nrog lub xyoo laus mus, kom nplawm mus rau yoob kaum cuaj ntsuag kom zoo hlob zoo quas ntua. Tsib ncig ces nres lawm. Kom zoo hlob zoo quas ntua, nplawm rau yoob kaum cuaj ntsuag kom zoo hlob zoo mob quas mus, nplawm rau cua cua coj si rau hnub hnub coj si lawm zaj qho na, kom tsev xeem Yaj kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom mus ntag no. Qhov no qhov tsa na, lawv ncig txhij rau qhov no qhov tsa na. Nyiaj los mus kom los mus puv nas lawm, tub ki kom los mus puv vaj puv tsev, qoob loo los mas kom los mus puv txhab lawm, tsiaj txhu kom los mus puv nkuaj. Hnub no kuv tsa cuab kwv tij los mus rau lub xyoo tshiab mas xyoo no mas kom dej tshiab kom tau haus, qav tshiab kom tau noj, tsa sawv daws los mus khwv nyiaj khwv txiaj, nyiaj txiag kom los mus puv nas na, tsiaj txhu kom los mus puv nkuaj, qoob loo los mus puv txhab na. Mas kom coob mas kom ntoo ntws xwb xub ntab, kom zoo ntws xwb xub mus na, kom los nyob os, ua kwv ua tij ua txiv ua tub los kom nyob ib txhiab nyiaj vam nyuam, kom tsis muaj mob muaj nkeeg, kom tsis muaj xaiv muaj lus. Hnub no txhawb los mus kom cuab kwv tij ntau plaws los mus rau xyoo tshiab, rau lub xyoo tshiab mus mas kom khwv yam twg tau yam ntawd lawm. Khwv me kom tau ntau, kom noj tsis tag cia ntiav dag, haus tsis txog mas kom cia ntiav zog no lawm. Kuv txhawb no, kuv txhawb kuv cuab kwv tij los mus. Ua cas ib niag teb laus tawm ua koj, ces tawm koj los, tawm qhov twg los? Ib xyoos ua ncig xwb no yuav noj ib hmos na, noj kaj ntug no na. Ua tus pas yuav muab kub no, no ntev tshaj plaws thiab tias lub zog xwb lauj. Tsis coj ntawm tsiab kuv thaij rau saib no na. Qhov no lawm tseem muaj nram tsev thiab yuav mus, luag hais tias sub tag sub ntag xwb, kuv me ib mov ko daws los peb ib tsoom kwv tij na. Los tsab tas los mus tsis los no na. Tus sub ntawd na. Los ntawm qhov rooj tag mas tawm rau qhov ntxuav na. Tau qhov no lawm ces yuav muab cov txhaj txheej los yog ces los foob nyeem tas ces mam hu plig na. Daim tiab no yog ib daim tiab luag hais tias ib xyoos tshiab lawm nkaib ib lwm qhov no ces thaum ub luag hais tias los yug tshiab ib lwm lawm, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg li no. Ces yuav tsum tau los lwm daim qab tiab no na. Tau qhov no lawm ces lawv yuav foob yeem, lawv tias mus hu plig 30 tag foob yeem, ces thaum 12 moos. Ib xyoos twg cov laus laus nuj nrug koj mus lawm, kuj kaj ntug los kuj muaj, ua cas kuj muaj li na. Peb tib neeg nyob ces muaj hnub yug, muaj hnub hlob, muaj hnub laus. Los mus na, ces dhau qhov no ces los lub rooj tag no los txhij los txhua lawm ces los lub rooj tuav mus ces cov kwv tij sawv daws yuav los mus, yuav mus hu plig tim tsev, nyias hu nyias plig nyias lub vaj lub tsev, nyias ua nyias dab xwm kab los tias peb yuav teev peb tus xwm kab na, teev tus xwm kab kom ua zoo dhau ntawd na. Cov kwv qhov phem qhov tsis zoo los muab rau kwv xoob kuv xo los ces ua xyoo tshiab lawm khawb ub no tsis raug na. Rau plaws qhov no los mus na. Lawv tawm lub qhov rooj tom no mus na. Na dhau qhov no ces nyias mus nyias vaj nyias tsev na, nyias mus nyias dab peb caug, nyias tsav tsheb nyias zom zaws no pais na. Nyias mus nyias na. Rau qhov no ces thaij qhov peb sib koom na. Tus mus li cas los mus na, nyias mus nyias vaj tsev ua niam dab peb caug ces nyias mus nyias no li na. Ces ntuj tau li no na, cov nyob deb tuaj tsheb cav ua no. Npaj nyias na, mus ua dab peb caug na, nyias mus hu plig thiab teev xwm kab ua no na. Dhau qhov no ces mus txog lawv hu plig ces ib pliag 12 moos qaib qua lawm ces lawv teev xwm kab lawm na. Peb nqa daim txiag no cia ib zaug rau seb zoo li cas los. No lawm. Tsis rau leej laib os. Ntawd. Tsis yooj yim lawm, muaj tshaj plaws ob plaub rau leej nqa ntawd no lawm. Kwv tij sib sib hlub mas thiaj tso ib co ntoo no lawm. Thawb pem lawm tod xwb. Thawb kiag lawm tod. Thawb lawm tod. Lwm tshiab tas ces lawv sawv daws muab mus tsev tas ces peb tab tom pib hu plig peb caug ntag na. No yog txiv ob lub tsheb na, ob lub no thiab. Lub no yog lub tub Toyota, lub tom no yog Vigo na. Vigo. Rau qhov no lawm mas tso nej saib tias txiv kuj yuav tau ib lub Toyota Hilux thiab los tias Revo no na. Los thiaj muaj ib lub Hyundai na, tej zaum thaij tsis tau rau nej saib. Mas tso na, mas soj qab saib mus na, saib rau hu plig na. No na yog peb tsev neeg na. No kuv niam, pem no yog niam tij thiab kuv poj niam thiab. Tag no kuv cov muam sawv daws na, muaj ib tug tus ntxhais thiab tus xeeb ntxwv thiab. Tam no kuv pog hu plig na, lwm kiab los mus tas ces nqa kiag plig los mus na, rau peb sawv daws na. Tsam puab tus ncej tej zaum nej pom tsis khav tab sis mas ua tiag lam saib hais tias kev cai ntawm peb Hmoob sawv daws yom. Los txiv na. Tab tom pib rau qaib no, tus no yog tus qaib uas luag tias lwm tsiab. Qaib lwm tsiab no mas yog thaum lwm tsiab tas lawm yuav tau coj los tua li no, muab cov ntshav ywg txoj sa nqeeb los yog tias ywg tus pos ncag tas. Dhau qhov ntawd ces muab tua ywg tas lawm no ces muab tus qaib no los, luag tias coj cov laus no na, peb muab coj cov laus, tus no mas tau hu ib lub koob teem haj, coj cov laus luag hais tias ntov pob ntoo. Lo lus tsiv mloog ces luag hais tias coj los laij dab tsiab peb caug hmo no no na. Tag kis mas tua ib tug tshiab coj los laij dab txog xyoo tshiab no na. Ces tus no ces yeej yog tus qaib lwm tsiab na. Cov luag lwm haiv Hmoob luag xav li cas thiab luag ua li cas tsis paub tab sis mas nyob ntawm peb cuab xeem Hmoob Yaj tsib txig ces peb ua li no na. Tej zaum kuj thaij tsis txhij txhua nej saib thiab thaij txiav rau ib no los nej xav li cas thiab lam saib ua kev kawm hais tias peb txiv laus poj niam coj li no los ces peb ua li no na. Tus koj muab txhoov hau a. Kuv sawv ncaj lub phav no na, puab tus no mas kuv pog na, kuv plig. Peb ib txwm luag tias ib xyoo ntuj zeeg lawm, peb ua neeg nyob txhua txhua leej txhua tus yuav tsum yug los rau daim qab tiab yom. Qab tiab ces thiaj muab daim tiab coj los koj no ces ib xyoo ntuj zeeg lawm ces peb thiaj los chaws daim tiab no ib lwm na. Hais tias yug tshiab tawm los mus xyoo tshiab lawm no ces peb thiaj muab daim tiab no na, daim tiab khuv nram qhov rooj no, daim dawb no. Ces peb thiaj los chaws daim qab tiab no tias yug tshiab ib zaug lawm zoo ib yam peb thaum peb nyuam qhuav yug tias tawm hauv luag tias niam thiab txiv lub plab los mus ces txog chaws daim tiab no ces qhov no yog ib qho kev luag tias peb los yug dua tshiab ib zaug lawm, hais tias dhau ib xyoo lawm, coj tshiab sawv daws no na. Qhov no na. Peb Hmoob ib xyoos noj peb caug ib lwm yuav tsum tau tuav ncuav na. Cov no yog cov ncuav coj los ci, thaij tsis laib qhov ncuav tuav, thaum tuav los rau nej mas coj los ci no los nej xav li cas na. Sawv daws lam ua kev kawm kev saib mus, muaj ncuav los ci li no rau sawv daws noj na. Ncuav coj los ci noj na. Peb Hmoob tsiab peb caug tsum muaj ncuav ci thiaj li yog noj tsiab peb caug ib lwm, ib lub vaj lub tsev twg tsum muaj ncuav na. Tus no kuv txiv na, qhov no ncuav 30 na, 300 coj los. Muab nplej ntshav xwb cov no na, noj qab kawg na. Ib mov nplej ntshav ces mas, qhov no 30 lawm ces yuav tau noj mov nplej ntshav ib leeg ib lwm na. Los yog tias tau tuav mov nplej ntshav ib lub tsev tau tuav ib zaug noj na. Los lawm, pog lawm, los lawm, niam thiab txiv lawm hnub no. Xyoo tshiab los lawm mas txhob tu siab txug los lawm. Tij laug Ham lawm thiab niam tij lawm, los lawm. Los rau ab tsi Lig na, los rau Nkauj Ci, Nkauj Zoo, Nkauj Oo thiab Tub Nyiaj lawm, Nkauj Ntxawm lawm, tag no sawv daws los noj tsev lawm. Xyoo no xyoo tshiab los mas los kom txhob muaj mob muaj nkeeg, txhob muaj, luag hais tias mus laj fab los tsis ntsib nkaj, mus toob fab los tsis ntsib lus na, kom los dawb los zoo los kaj los huv na, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub. Luag hais tias mus toob fab los tsis tshav mos vim, mus laj fab los tsis mos toob na. Xyoo no mas xyoo tshiab lawm mas, hmo no xyoo 30 los sawv daws los xij los txhua lawm na. Tag no cov txheej txheej ntxwv los lawm, me Maiv Zeb thiab Ab Mos sawv daws los tab sis kom tas los txhij los txhua lawm, Ab Mos lawm los lawm. Hnub no yog lub dab hauv mas xyoo tshiab los lawm mas sawv daws yeej mus los vaj los tsev los kav tub kav kiv kom niam txiv los nrog tub nrog taw, los nrog niam nrog txiv no lawm, sawv daws yeej mus los lawm. No kuv poj niam lawm, tab tom nqa ob tug qaib los tua. Tag kis xyoo tshiab lawm peb yuav mus pe tsiab no na, ces hmo no npaj tua qaib peb yuav mus pe tsiab tag kis thiab na, tag kis mus li cas mam thaij nej saib na. Los lawm, pog lawm, niam thiab txiv lawm, tij Ham thiab niam tij nkawd lawm, los lawm, lig lawm. Los rau Nkauj Ci, Nkauj Zoo lawm, Nkauj Oo lawm, Tub Ntxawg lawm, Tub Nyiaj lawm, los Nkauj Ntxawm lawm, sawv daws los txhij los txhua lawm, thiab me Maiv Zeb los dab tsi lawm, los nrog niam nrog txiv nrog tub nrog kiv lawm, sawv daws yeej mus los lawm. Qhov no peb noj hmo na, tsaus ntuj sawv daws kuj los koom peb noj peb caug sawv daws. សូមអបអរគុណ សូមខមា เขาว่า คนนี้นี่ของผมมา มื้ออื่นเขาจะชิมมา เออ มื้ออื่นก็ได้ เอา เขาชิมมาทานแล้ว เอา เอาเด้อ โชคดีเด้อ ปีใหม่นี่ให้มั่นยืนเด้อ อยู่ดีมีแฮงมั่นยืน อยู่ดีมีแฮง หาเงินได้เงินหาคำได้คำเด้อ ไม่ให้เท้าได้กินคือเก่า ໂອ້ຍ ຢ່າງນ້ອງແມ່ເຮົາເຮັດໃຫ້ກິນຕະຫຼອດ ມື້ຢູ່ບ້ານທາງລະບົບ ເຮົາບໍ່ຈັກເຮັດ ແມ່ຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ເຮົານີ້ ໂອ້ ມັກສຸດ ໄປຕະຫຼາດມື້ເພິ່ນຫຍັງນີ້ ໄດ້ຊື້ມາເບິດ. Hnub xiab ib no peb tuaj pe tsiab ntawm yawg Nom Huas na. Qhov chaw nyob yog qhov no na. Tag nrho cov tsoom niam txiv kwv tij sawv daws tuaj txhij txhua txhua nkaus thiab. Peb kuj tuaj muab plaub tsib lub tsheb thiab na. No na, no ces peb tua tau ib co qaib tuaj thiab sab ntawd ua tuaj rau kuv yawg thiab lawm. Tag nrho pab tub pab nyab tuaj sawv daws tuaj lawm. Coob kawg thiab lawm. Tib co yog Noom Huas cov xeeb ntxwv nkaus xwb, tub cov nyab cov xeeb ntxwv xwb. Tso kiag li koj rau li tiag, tso li koj lawm ntag. Tus muab mov cov no muab no. Rau zaub rau mov rau no ces rau tau na. Nej los rau los ces rau laib os. Cov tub cov kiv, cov tub cov ntxhais, tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv los rau los dab laug noj. Tsa dab laug los zaum lawm na, sawv los noj na dab laug na, hnub no koj tus tub na, los noj los haus lawm, yuav nqa yeej kub tau tuaj rau dab laug. Rooj ntaub rooj ntawg los hais lus rau nej, kom los ua nom ua tswv ua vaj ua hwv, kom los kav vaj kav tsev, kom ntsuab xiab ntsuab li txhiv kav ib txhiab ib txhis nawb. Kom zoo koj muab lus txog lus hais no lauj. Nej los ua ces npaj no nej mam ua qhov tom ko. Lej npog, hau lub ces tau. Peb tuaj tas ces peb npaj mus tsev lawm. Zoo siab tshaj plaws, luag phob los cab luag los zoo siab. Los na, hnub no xiab ib tsaus ntuj peb ci qaib noj na. Peb tug tais peb tug xyoob no yog peb tug nraj na yom. Rau tus, tus no yog qaib, xya tus qaib, ob tug tsis tau, ob tsis tau los ci na. Tseem los tom qab na. Ntxim qab kawg kiag na, leej twg nyob dej nyob ze los tuaj peb sawv daws noj na. Ntxim qab kawg na. Peb tug qaib sam, tsib tug qaib laj, peb tug nraj na. Siab kiag lawm no. Ntxim qab kawg na. Mas muab chob pas ci li tsis siav. Tab tom qab mos hab li. Muab phiab ko tso nrad ces muab no tso pem. Ntxim qab kawg na. Qab tsuag tsuag. Zaum no ntshai tuag sav. Ces tuaj lig lig sav, yeej ntshai tuag sav. Twb tawv kawg tam sim no, tawv li ne, yeej ua tsis tau cob npias li ne. Cov ko tsis ntshai ib pliag tau ntxiv thiab na koj. Lawm muab lub no tshem rau nrad, muab lub vab rau pem poob. Qab tsuag tsuag. Lub vab pem tshem xwb. Muab vab ko coj rau kiag lub phiab no, koj muab coj lub tog nrad. Na, tam sim no ces rau tiav kiag no na, rau tiav no ces peb sawv daws noj mov lawm. Noj quas lub xyoo laus txhob lub xyoo tshiab na, hmo no xiab ib na yom. Tus kwv tij kuj tuaj coob kawg kiag thiab na, muaj ib co tseem tsis tau tha lawv tsis tau tuaj, tab sis noj tej tus tuaj tom qab mas noj tom qab na. Peb haus dej haus cawv tau peb plaub hnub no ces haus tsis tau li ces haus Enlight xwb na. Tej cov los kuj muaj qhia npias muaj tod thiab, tus nyiam haus li cas los ib haus na. Tsis muaj nyab los yawg tu siab dhau. Kuj muaj ob peb tug qaib sam, yog hlob Xais los yog Xais Xas lawm Hmoob Npas, kuv tij laug nkawd yuav los thiab no ces coj los rau kuv txiv kuv noj ib pluag xwb no na ces peb sawv daws noj lawm na. Nej nyob deb lawm, nej los koom tsis tau los lwm niaj lwm zaus na, los txog txoj sia deb, kuv ncaj rau kuv los kuv txiv peb sawv daws peb mam rov qab noj dua na.